Diceritakan dari Abu Maisarah, ada seseorang yang telah dikubur. Nah, waktu dikubur itu ditanya oleh malaikat Munkar dan Nakir. Munkar Nakir datang bawa cambuk cemeti. Satu lagi saya ingatkan kita semua bahawa setiap kita yang mati masuk kubur pasti disoal oleh malaikat Munkar Nakir. Nah, secara ilmiah, secara logik, kalaulah kita baik dengan Allah, kita patuh pada perintah Allah, kita taat kepada Allah, maka Allah akan bantu kita pada saat itu. Ya, pasti dibantu. Tapi kalau kita bermaksiat kepada Allah, selalu engkar kepada Allah, tidak patuh pada perintah Allah, ketika itu jangan diharap pertolongan Allah, karena kita termasuk orang yang mengingkari Allah. Itu ingat betul-betul. Ya. Malaikat itu berkata, kami akan memukul engkau 100 kali. Lalu mayat itu berkata, dia mulai bercerita, aku pernah buat baik, lalu dikurangi. Nak cambuk lagi, dia cakap aku pernah buat baik, aku pernah buat ini. Semua dia ungkit kebaikannya itu, sehingga dari 100 pukulan yang direncanakan tinggal satu pukulan lagi. Ya. Lalu dicambuklah orang ini dengan satu cambukan, ya, dengan satu pukulan itu. Lalu keluar api menyala-nyala dari dalam kubur. Dan orang ini bertanya, kenapa engkau pukul aku? Kan aku ada buat baik juga. Ingat ya, malaikat jawab apa? Karena kamu pernah melewati orang-orang yang dianiaya dan dia meminta bantuan kepadamu, namun kamu tak mau membantunya. Bayangkan, ada orang kena aniaya, kalau kita boleh bantu dan kita mampu membantunya, maka hendaklah kita bantu. Jangan tak dibantu, kita boleh bantu. Itu persoalan paling berat di kubur nanti. Contoh paling mudah, tapi alhamdulillah masih banyaklah orang beradab. Ada orang tua naik bas, ini contoh. Jalan pun dah payah, bas kebetulan penuh. Nah, bagi yang muda, mengalahlah, ya kan? Mengalah, bangun, sila duduk orang tua tu. Itu balasannya di akhirat, kita akan terkejut nanti. Bahkan kita akan mengatakan, kalau aku tahu beginilah balasannya, aku suruh semua orang duduk lagi bagus, aku biarlah berdiri. Begitulah. Jadi saya ingin ingatkan apa? Jangan pernah buang peluang berbuat baik ketika ada orang minta tolong. Batas kemampuan kita. Saya punya pengalaman, tapi tolong ya, bukan riak. Jangan cakap riak, tidak. Ini pengalaman supaya kita semangat. Tapi ini kebetulan, jangan salah paham nanti. Saya tak masalah paham, tapi ini bukan apa. Jangan dianggap, oh ini ustaz, bukan. Ini kebetulan. Kebetulan makbul lah saya katakan. Nah, satu hari saya mandi. Ketika saya mandi itu ada lipas. Dia masuk dalam bak air itulah, berenang. Nah, saya waktu itu tengok, belum tolong lagi. Tengok dulu dia berenang. Sempat tengok dia berenang. Lalu saya teringat apa? Cerita seorang pelacur yang tolong anjing kehausan. Ada kan? Saya ingat betul cerita itu. Karena dia tolong anjing kehausan, lalu Allah ampunkan dia. Kan gitu. Nah, saya hari itu ada nak sesuatu lah. Saya tak sebut lah. Nak ikut satu exam. Cobaan, ujian gitu. Saya tengok lipas berenang, lalu saya cakap,
dalam hati, ya Allah, aku teringat kisah ini seorang pelacur begini, aku mohon kisah yang itu juga terjadi. Kalau Engkau boleh kabulkan doanya, tolong kabulkan doa. Selamatkanlah. Saya selamatkanlah lipas ni. Saya selamatkan lipas. Dah. Apa yang terjadi? Nah, ini bagus. Begitu saya dilakukan soal jawab nak mendapatkan sesuatu, orang ni tanya, saya jawab batas kemampuan saya. Orang ni tanya, saya jawab batas kemampuan saya. Ada satu orang yang saya paling takut dia soal, karena saya tahu dia ahli, dia pakar. Saya tak sebut nama dia ahlinya dia. Saya tak. Tahu tak, saya begitu sampai giliran dia, jantung saya kalau nasib baik ciptaan Allah, kalau buatan Jepun dalam jatuh. Betul, dudak pula. Begitu sampai turn orang tua ni, apa dia cakap? Dia tengok saya, dia pandang bawah. Tengok saya, pandang bawah. Dia cakap apa? I think no more question. Saya fikir saya tidak ada pertanyaan lagi. Bayangkan, yang saya takut dia. Bayangkan, yang saya takut menyoal tu dia, karena dia ahli tu. Nanti saya blank kan. Dia bilang gitu. Saya tengok muka dia, saya tunduk. Itu dia cakap. Tapi saya teringat kes tadi itulah, bantu itu lipas. I think no more question. Saya fikir tidak ada lagi perlu pertanyaan yang saya ajukan, kerana ada ditanya semua, dia cakap. Saya bilang alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Itu. Jadi saya ingin ingatkan, kalau ada kucing barangkali, walaupun binatang, jangan disia-siakan. Boleh kasih makan. Itu. Kalau ada orang susah, ambil peluang. Sebab kita tak tahu amal mana yang mendatangkan rahmat. Itu kita tak tahu. Ada peluang tolong orang miskin, tolong. Saya teringatnya juga sebuah riwayat, orang miskin ni, orang fakir ni nanti mendapat keutamaan di akhirat. Lebih dahulu orang miskin masuk surga daripada orang kaya, itu pasti. Nah, sebelum mereka masuk surga, Allah bagi tahu. Sebab Nabi mengatakan apa dalam sebuah majlis, orang miskin, orang fakir ini nanti punya kuasa full, punya kuasa di akhirat. Sahabat bertanya, kuasa apa maksud dia? Maka dia ceritalah, begitu orang fakir atau orang miskin nak masuk surga, Allah cakap, cuba engkau cari, kau ingat dan kau cari siapa-siapa dulu di dunia orang yang selalu tolong kau, tolong kasih makan, yang suka bantu kau. Siapa dulu? Kau cari sekarang, kau pergi tengok. Kalau dah jumpa, engkau ambil tangan dia, bawa masuk surga. Tu. Jadi itu yang saya katakan, ambil peluang. Ada orang miskin, tahu saya cerita, saya tak ada duit berapa, mungkin $2, mungkin satu, kita kasih. Kita bukan masalah banyak atau sedikit, tapi kita tak tahu berapa pun. Itu allazina yunfiquna fis sarri wad dharra, dia mau menginfakkan hartanya baik lapang maupun sempit, bukan soal banyak sedikitnya, tapi ada keinginan mau bantu. Itu penting ya. Jangan sampai ada orang minta tolong, kita tak tolong padahal kita mampu. Nanti di akhirat itu persoalannya. Persoalan di akhirat nanti. Kenapa? Kita telah membiarkan orang atau telah berbuat zalim kepada orang yang sedang dianiaya. Mungkin dia sedang teraniaya, atau dia datang dari Batam atau dari Johor, dari mana-mana datang, mungkin kena tipu, duit tak ada, lalu ngadu dengan kita, cik boleh tu, tolonglah saya ni daripada ini tempat ini, saya kena tipu. Kita pun cakap, semua drama ini, semua cari makan. Mulai kebak debuk, duit tak kasih, kutuk orang pandai. Dah lah, kau tak kasih duit, janganlah. Tapi kutuk orang pandai.
Ini semua drama lah. Ini aku dah buat dulu lah. Ya, cuma cerita lah. Apa ini? Kalau dia sedang dianiaya macam mana? Kalau betul-betul dia teraniaya macam mana? Okey. Makanya Nabi pesan, hati-hati. Kata Nabi, hati-hati. Kalau engkau dapat rezeki, hati-hati. Kata sahabat, kenapa? Kalau ada orang minta sedekah, kalau engkau tak mau kasih, okey, tak apa. Tapi jangan kau berkata kasar kepada orang itu. Jangan. Sebab engkau tak tahu siapa sebenarnya yang datang itu. Itu hati-hati. Sebab kita tak tahu siapa yang datang. Ya kan? Itu. Jadi sekali lagi, ilmu yang kita pelajari apa? Ketika kita boleh bantu orang, bantulah. Sebab di akhirat luar biasa balasan Allah. Ya. Kalau kita tak boleh bantu, okey. Tapi paling tidak kita tidak menambah menyakitkan hati dia lah. Itu dia. Ya. Ini saya minta maaf. Ini contoh paling mudah. Sekarang di Indonesia tu ada gempa di Cianjur. Alhamdulillah banyak yang bantu. Tapi ada juga orang cakap apa? Apa tak kena azab, malam berjoget, siang berjoget. Dia tak bantu, dia kutuk orang pandai lagi. Ada itu. Memanglah kena azab. Dia tengok TikTok dia, memang saya akui pula. Saya harus mengaku juga kan. Dengan berjilbabnya, dengan baju. Kalau dah pakai jilbab, pakai itu. Ada yang pakai purdah, ber-TikTok juga. Aduh, saya pening kepala. Nanti orang kutuk. Apa tak kena gempa? Tengoklah. Muslimah dia macam mana sekarang. Sebelum terjadi gempa, berjoget apa? Tengok. Patut pun. Tak boleh cakap gitu. Itu. Jadi kalau kita boleh bantu, kita bantu. Ada orang buta tengah jalan, nak lalu trafik, kita bantu. Tak kisahlah, bantulah. Baik. Maimun bin Mahram berkata, sesungguhnya ada orang yang membaca Quran sedangkan ia mengutuk dirinya sendiri. Okey. Ini dijelaskan dalam Quran dalam surah Hud 18 dan ini terasa betul. Di mana Quran mengatakan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ala la'natullahi 'alal zalimin. Ya. Ingatlah, kutukan Allah itu ditimpakan kepada orang-orang yang berbuat zalim. Nah, kita tahu, contoh, kita baca satu ayat saja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Itu kan kita baca. Satu, kita faham betul, mengerti betul. Satu huruf kita baca 10 pahala. Ya kan? Kita faham itu. Kita ngerti itu. Dan kita selalu dengar cakap ustaz, siapa yang baca Quran, setiap huruf 10 pahalanya. Kita mengerti. Tapi bila disoal balik, berapa banyak kau baca hari ni? Mulai kita tak ada. Saya pun gitu jugalah. Nah itu. Artinya apa? Kita faham tapi kita tak buat. Sama kan? Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Sesungguhnya kitab ini tiada keraguannya. Huda, dia petunjuk bagi orang bertakwa. Nah, semua kita ingin jadi orang baik. Tak ada orang yang jahat. Semua orang ingin jadi orang bertakwa. Al-Quran mengatakan, kalau engkau nak jadi orang bertakwa, ini petunjuknya. Ini caranya. Kita tak ikut. Macam mana? Apa lagi contoh? Silakan rujuk di rumah nanti. Ini selalu saya sampaikan. Surah Al-Baqarah 172. Itu kalau dibaca, ujung ayat itu perhatikan. In kuntum iyyahu ta'budun. Seandainya, sekiranya, kata Allah, kamu ingin beribadah kepadaku. Ini kan pertanyaannya. Sekiranya engkau ingin beribadah kepadaku, kata Allah. Sama kan? Macam kita cakap dengan suami, seandainya abang ingin jadi suami idaman, abang buat begini-beginilah itu. Seandainya abang
ingin bahagiakan saya, selalu-selalulah ajak saya ke Golden Chan. Ya, isteri sekarang kalau sakit kepala, jangan beli Panadol, bawa pergi Minseng, selesai. Sama, kata Allah, kalau engkau ingin beribadah kepadaku, nah soalannya, Allah mengatakan seandainya engkau betul-betul nak beribadah kepadaku. Soalannya sekarang, apakah kita ingin betul-betul nak ibadah pada Allah? Jawapannya ingin. Nah, kalau ingin, buka Quran itu. Pertama apa? Makanlah rezeki yang baik-baik. Jangan sentuh barang haram. Jangan makan barang yang haram. Makan barang yang jelas halalnya. Halal sifatnya, halal zatnya. Itu yang pertama. Yang kedua kata Allah, jadilah engkau orang yang pandai bersyukur. Dua ni aja syaratnya. Pertama, engkau makan sumber rezeki yang halal, tayyib. Yang kedua, senantiasa bersyukur, maka engkau jadi ahli ibadah. Tapi berapa orang kita buat? Tak. Maka kita termasuk orang zalim. Kita pandai, kita mengerti, tapi kita tak buat. Itu. Al-Faqih berkata, tidak ada dosa yang lebih besar daripada menganiaya orang. Betul? Tak ada dosa yang lebih berat, lebih berbahaya di akhirat kecuali dosa kita membuat zalim pada orang. Kenapa? Kalau kita berdosa dengan Allah, katalah banyak dosa dengan Allah, kita minta ampun dengan Allah, selesai masalah. Allah ampunkan. Sebanyak apapun dosa kita, seberat apapun dosa kita, Allah akan ampunkan dengan syarat betul-betul taubat. Dengan syarat betul-betul taubat. Tapi dosa dengan orang macam mana? Nah, Allah tak akan ampunkan. Bukan tak boleh ampunkan, jangan salah faham. Apa bagi Allah tak boleh? Malaysia boleh, takkan Allah tak boleh? Ya kan? Masalahnya Allah mahu ke tidak itu. Maka hati-hati. Hati-hati. Kalau kita nak buat zalim dengan orang, hati-hati. Apalagi kita umur kita ni dah di ujung-ujung. Kita ni, tengoklah, saya dah 66, dah dekat 66 ni. Ada yang berapa sekarang ni? Kalau ikut Nabi 63. Saya dah lebih 3 tahun pun. Ni COE kita dah di ujung ni. Sikit lagi expired lah ni, tak lama lagi. Ingat ya. Hujan turun dia tak tunggu kita kembang payung. Kita siap payung ke tak siap payung, hujan turun dia turun. Sama. Malaikat maut datang, dia tak tunggu kita dah taubat ke belum, dia tak. Ya kan? Cukup ajalnya sampai. Cuma satu saya ingatkan lagi. Ni mulut celupa juga. Ada satu kes lah. Dia cakap apa? Mak, saya nak pergi Johor hari ni. Kata mak dia, tak payah pergi, nanti jam lah. Tak payah pergi lah. Kat sini pun ada apa. Tak payah pergi. Okey, selesai. Tapi anak dia nak pergi juga, tiba-tiba aksiden. Apa kata maknya? Itulah, kalau kau ikut cakap mak, tak mati pun. Astagfirullahaladzim. Kalau dia ikut cakap aku, saya ustaz, budak ni selamat, hidup, tak meninggal. Astagfirullahaladzim, dalam hati saya. Padahal sama ada dia ke Johor ke tidak, dia mati hari itu. Memang sampai ajalnya pula. Cuman di mana matinya kita tak tahu. Sebab apa matinya kita tak tahu. Itu penyebab saja tu. Ke Johor tu sebab tempat. Ya kan? Ada orang 2 tahun kat hospital, 2 tahun terbaring di rumah sakit, tak mati. Bawa balik rumah, meninggal di rumah. Tengok. Memang nak mati di rumah. Ada orang pula. Banyak. Berapa lama kat sini, tak tahu pergi sana, meninggal di sana. Banyak. Jadi sekali lagi saya katakan, dosa yang paling berat itu, dosa menganiaya orang. Jangan. Ya. Orang kedai maju, letak pembenci. Ya kan? Letak benda tak baik.
Ya Allah Akbar. Sampai dia suka tengok orang susah. Ya. Sampai tak tutup kedai. Oh, orang tutup kedai dia pun happy. Tak boleh tu. Itu siapa nak jawab di akhirat tu? Besar tu dosanya. Besar dosanya itu. Maimun bin Mahran berkata, apabila ada seseorang menganiaya orang lain lalu bermaksud untuk minta maaf namun ia tidak mampu melaksanakannya, okey, saya jelaskan. Begini. Kita pernah zalim orang lah, kita zalimi orang itu. Tapi kita nak minta maaf rasanya tak berani lah, takut. Nah, sekarang dia dah tak ada, macam mana? Nak minta maaf macam mana? Di akhirat pasti dituntut. Sekarang dah tak ada, dah meninggal. Maka kata ulama, caranya jangan lupa perbanyaklah doa untuk dia. Atau selalu baca doa, bacakan Fatihah, ya Allah, selamatkanlah kawan aku itu. Aku pernah menzalimi dia dulu, pernah gini-gini. Ya, aku mohon ampun padamu ya Allah. Engkau ampunkanlah dia. Doakan dia. Nah, atau bersedekah, buat sedekah, berikan fadilahnya, pahalanya untuk dia. Nah, kalau seandainya terjadi di akhirat pertemuan dengan dia akan maafkan kita. Kenapa? Karena dia merasa mendapat beberapa nikmat dari kita semasa di alam kubur. Itu maksudnya. Jadi kalau kita tak mampu minta maaf dengan dia, maka kita banyaklah berdoa untuk dia dan bersedekah untuk dia. Begitu juga pada orang tua kita. Kita adalah anak yang selalu menyakiti hati orang tua. Sama ada mak atau bapa, abang. Nah, sekarang mak bapa dah tak ada. Nah, kita perbanyak buat baik, bersedekah. Jangan lupa berikan fadilahnya, pahalanya buat kedua orang tua kita. Semoga Allah ampunkan kita nanti di akhirat. Ya. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, barang siapa membantu orang yang menganiaya atau mempelajari cara pembelaannya untuk mengalahkan hak seorang muslim, maka ia mendapat murka Allah dan menanggung dosanya. Jadi gini, ini kawan lah punya cerita, dia cakap apa, aku dengan dia pengang lah, geram betul aku lah, begini-gini. Siapa dia? Itu yang jual nasi lemak tu lah. Ini contoh lah. Aku betul-betul bengang dengan dia, memang geram. Kau nak tak? Wah, mulai apa? Kita pergi ke tempat, letak benda dekat kedai. Ini yang lain cakap ni, orang lain, kawan lah. Garanti tutup lingkup kedai dia tu. Kalau kau nak, tunjukkan tempat dia. Yang menunjukkan tempat ni pun dapat dosa. Sebahat di situ. Kenapa? Karena dia menolong, membela orang yang ingin berbuat aniaya. Itu tak boleh. Kita mestinya nasihati. Sama gini, ni contoh. Boleh tak ni contoh. Kita duduk kedai, duduk 3 orang berbual. Namanya biasalah kaum perempuan ni kalau tak kepo dia, itu tak sah. Berbual pasti ngata orang. Okey, sekarang dia gedebak-gedebuk dia cerita. Yang diceritakan kawan lain. Nah, kita tak suka. Kita tahu ini apalah cerita-cerita orang, dosa apa. Ya kan? Kita tahu itu dosa dan kita tak nak campur. Lalu kita belah lah dalam hati. Lalu kita okeylah, korang bual lah. Pak asyik mengatur orang aja. Okey lah. Kita tahu dia sedang mengumpat ni. Kita cakap, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita belah. Boleh tak kasih salam dengan dia? Tak boleh. Kata ulama, jangan bagi salam. Kenapa tak boleh? Cuba, apa makna salam? Doa kan? Assalamualaikum warahmatullahi. Semoga Allah selamatkan kamu. Allah rahmati kamu. Dia sedang berbuat apa itu? Zalim kan? Ulama kata, jangan beri salam orang sedang bermaksiat. Samalah. Orang lagi minum bir, kita kasih salam boleh? Tak boleh. Sama kan? Kita sama maksiat apa? Hati-hati.
Ada juga tu, suami beli nombor ekor. Apa kata suami? Abang, tak usah menang lagi. InsyaAllah menang. Pakai insyaAllah pula lagi dah kau. Ada pula judi pakai insyaAllah. InsyaAllah tu artinya apa? Dengan izin Allah. Ya betul? Betul tak? Dengan izin Allah. Judi itu mana Allah izinkan. Abang jangan beli nombor tu bang. Kalau menang insyaAllah macam mana? InsyaAllah menang tau. Tak lama lagi. Ada pula judi pakai insyaAllah. Ya. Jadi dikatakan apa? Orang yang membantu seseorang yang berbuat zalim, dia tanggung dosanya di akhirat nanti. Dari Umar bin Khattab mengatakan apa? Umar bertanya kepada Al-Ahnaf bin Qais, siapakah orang yang paling bodoh? Siapakah orang yang paling bodoh? Kata si Ahnaf ni apa? Orang yang bodoh itu orang yang menggadaikan akhiratnya demi kepentingan dunianya. Itu orang bodoh. Demi kepentingan dunia dia gadaikan akhiratnya. Itu bodoh. Kata Umar, ada yang lebih bodoh lagi. Ada yang lebih bodoh apa? Seseorang yang menggadaikan akhiratnya demi kepentingan dunia orang lain. Demi menyenangkan orang lain, ya kan? Dia tahan menggadaikan akhiratnya, ya kan? Untuk nak tolong orang, kawan ni berbuat zalim, dia tolong kawan ni berbuat zalim. Itu maksudnya. Itu manusia paling bodoh. Dia telah membantu orang lain tapi menggadaikan akhirat sendiri. Itu. Jamaah yang berbahagia. Sekali lagi kita berusaha. Ini satu. Ini dah kita bahas tapi tak perlu diulang balik. Dari Ali bin Abi Talib, kalau tak salah saya Jumaat yang lalu, firman Allah mengatakan apa? Surah Al-Fusilat ayat 46. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Man amila salihan falinafsih wa man asaa fa 'alaiha. Barang siapa mengerjakan amal soleh, barang siapa mengerjakan kebaikan, maka pahalanya untuk dirinya sendiri, dan barang siapa yang berbuat jahat, maka dosanya atas diri sendiri. Inilah Sayyidina Ali mengatakan apa? Aku tak pernah buat baik dengan orang. Itu kata Sayyidina Ali. Dan aku pun tak pernah buat jahat dengan orang. Itu ingat. Dalilnya mana? Al-Fusilat ayat 46. Man amila salihan falinafsih wa man asaa fa 'alaiha. Siapa-siapa mengerjakan kebaikan, mengerjakan amal soleh, maka sebenarnya dia akan mendapat pahalanya dia sendiri, untuk dirinya sendiri. Kenapa? Karena dia yang dapat pahala itu. Contoh, saya bantu seseorang, katakan kita bantu orang miskin. Kenapa kita bantu dia? Karena kita ingin pahala. Betul? Kenapa kita bantu dia? Karena kita ingin ridha Allah. Allah meridhai kita. Kenapa kita bantu dia? Karena kita mengharapkan rahmat Allah turun pada kita. Artinya apa? Demi kepentingan kita juga. Kalau boleh kita buat macam ini, bahawa apapun kebaikan yang kita buat, sebenarnya itu semua untuk diri sendiri. InsyaAllah orang tak cakap terima kasih, kita pun tak marah. Tak marah. Sebab kalau kita ingat kita yang tolong orang, sekali orang tak cakap terima kasih, 3 bulan 10 hari ya dia sebut, malam aku pergi aku tolong satu perempuan tua tu, tengok dia susah tau, susah betul, jalan pun tak kuat, kali aku dah bagi dia terima kasih pun tak ada, memang tak ada otaknya, apalah dia, dah tak ada nilai pahala apa. Tahan dia telefon kawan lagi tu, kau tahu tak semalam habis tahan telefon lagi tu,
Pahala dah tak dapat, dosa lagi dapat. Penyakit. Tak usah, dia tak kasih terima kasih, tak ada masalah. Kalau orang cakap, dia tak cakap terima kasih, tak apalah. Kau tak marah? Kenapa marah? Dia tak cakap terima kasih tu. Aku buat bukan untuk dia, aku buat untuk diri sendiri. Selesai masalah. Aku buat bukan untuk dia. Cuma melalui dia aku buat baik, itu dia. Dia nak terima kasih ke tidak, urusan itu urusan dia. Ingat, jadi setiap kebaikan yang kita buat, jangan anggap kita buat baik sama orang. Tidak. Kita buat baik pada diri sendiri, itu. Orang puji ke, silakan. Tak puji pun tak ada masalah. Ini tidak. Bila orang puji, terangkat. Siapa yang masak pengantin tu? Akulah. Awak masak patutlah. Siapa tak kenal? Awak masak semua orang kenal. Kau nak lagi bungkuskan, nak bawa balik, nak bungkus. Dibungkuskannya kita tu. Katakan nak puji. Ambil, dibungkuskannya kita tu. Tapi cuba tak usah puji. Siapa masak? Tak sedap lah. Ada lebih tak? Tak ada lebih lah kita. Dia kena marah lagi dia. Tu. Tapi kalau kita niat bahawa kita berbuat baik bukan soal untuk orang, untuk diri sendiri. Orang puji ke, orang caci ke, I don't care, tak mau tahu. Ya. Ini kita terapkan. Kalau boleh, buatlah. Apapun kebaikan yang kita buat, sebenarnya itu untuk diri kita sendiri. Sebaliknya, apapun kejahatan yang kita buat, yang rugi kita sendiri, karena kita akan terima balasannya. Nah, baik, saya kira itu dulu. InsyaAllah bermanfaat. Saya nak tanya jemaah, mudah-mudahan ini bagi tahu nanti di WhatsApp boleh jugalah. Kita kan ada musim cuti sekolah sekarang ni. Di antara jemaah ada yang pergi. Nah, ada yang tanya saya lah, sama ada kelas kita tutup kerana cuti sekolah atau kita buka terus. Itu pertanyaannya. Jangan tanya saya. Kalau saya tanya nak buka aja, tak ada tutup, kerana kita bukan budak sekolah. Ya kan? Di jemaah kalau nak cuti, mana tahu Ustaz, sebelum hari Christmas kita cuti lah, 24. Ni bulan Desember punya cerita ya, bukan bulan ni, bulan Desember. Tahun baru tu kan hari apa? Hari Ahad kan? Ahad. Ustaz, Jumaat nanti sebelum tahun baru kita cuti. Itu terserah jemaah. Saya tunggu informasi dia. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.